Aasianni angerlarsimaffeqanngitsut piffissami kingullermi amerleriarput. Tamannalu ilaatigut peqqutigalugu angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfimmik februarimi pilersitsisoqarpoq. Tassa kikkulluunniit arnat angutillu angerlarsimaffeqanngitsut inunnut isumaginnittuarfimmik saaffiginnillutik pisariaqartitsisut atorsinnaavaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasianni ernisarfiup matuneqarallartussanngornera ukiamut ernisussamut ilerasutsitsivoq. Ernisarfilli siunissami atuutsiinnarnissaanut apeqqut suli nalornisitsigallarpoq. Ernisarfiummi matoqqanerata nalaani nalilersuineq pissasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Martha Abelsen ilisimatitsivoq. Nukaaraq Larsenip oktoberimi erninissani naatsorsuutigaa. Aasiannilu ernisarfiup matugallartussanngornera ilerasutsitsivoq. Aallaqqaammut tupannarsuarpoq ingammik erneqqaarniarluni, meerartaaqqaarniarluni, sakkortuvoq misigissutsikkut. Qanoq, inuunerput allanngorujussualersoq aatsaavissuaq misigilerlugu, ilaquttakka aamma akornanniissinnaananga. Ima artornartorujussuuvoq. Aasianni ernisarfik juunimi matugallarnissaa pilersaarutaavoq. Naliliinerit takutikkumaarpaat, naliliinerit qaammatit qulit ingerlareerpata, nalilersuisoqarumaarpoq qanoq ingerlaqqittoqassanersoq. Kisianni massakkuugallartoq inuit taakkua pigitinnagit ammatinneqarsinnaanngilaq. Aasianni ernisarfiup matugallartussanngornera pillugu nalilersuinermi naleqartitagut aamma ilaatinneqartariaqartut Kommune Qeqertalimmi borgmesteri isumaqarpoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisup nalilersuineq utaqqimaaqqaarusuppaa. Soorunami ilaqutariit qitiutillugit erninerminngaanniit naartunerminngaanniillu politikkikkut anguniakkat angorusunnaqaat inuttassaqartikkaanni. Taamaattumik taakkua naliliinerit takutereerpassuk takussavarput sorpiaat aallaaviussanersut. Illoqarfinni 17-ini 1990-ikkunni ernisarfeqarnikuuvoq. Upernaviup aamma Maniitsup ernisarfii 2012-imi matuneqarput. Uummannallu ernisarfia 2017-imi matuneqarpoq. Maannalu Aasiaat ernisarfiat matugallarneqartussanngorpoq. 1990-ikkut naajartorneranni meeraaqqat toqusartut ikilisarneqarnissaannik naalagaaffiit peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffiata WHO-mit piumasarineqarpoq. Nunatsinni politikkikkut aalajangiussinerup nunatsinni ernisarfiit ikiliartuinnarneranik kinguneqarpoq. Erninissamut attatiinnassagutsigit piumasaqaatit taakkua politikkikkullu attassiinnassagutta allatut ajornaqaaq ikiliartuinnassapput. Ajornarsigaluttuinnarmat taamatut ilinniagaqarsimasut piumasarineqartut peqqinnissaqarfinni taakkunani sulisinniarnerit. Ajornartorsiutaareerlunilu allaat. Peqqinnissaq pillugu kattuffimmiit peqqinnissaqarfiit siunissaat pillugit Naalakkersuisut ataatsimiititaliamik pilersitsinissaat kaammattuutaat Peqqissutsimut Naalakkersuisup ammaffigaa. Eqqarsaatit suugaluartulluunniit pitsanngorsaataasinnaasunik siunertallit tamaviisa ammaffigaat, taamaattumik tusarfiginissaat, tusarfiginerunissaat sunalu eqqarsaatigineraat pissangagalugu utaqqissavagut. Nukaaraq Larsenip uterfigeqqeriarutsigu. Taanna Nuummut Ilulissanulluunniit erniartornissaminut Juumuumiit toqqagassinneqarpoq. Anaanaga ilagerusukkaluarpara assorujussuaq, aapparalu. Taava taamaattoqarsinnaanngippat aamma ernumallunga. Aasianni piukkunnartunik sulisussaaleqineq pissutigalugu ernisarfik matuneqarallartussanngorpoq, siullermik ukiumi ataatsimi matoqqatinneqarallassalluni. Nunatsinni politiit ikiortaat piffissaq tamakkerlugu atorfeqartut aningaasatigut atugarissaarnerulissapput. Nunatsinnimi politiit ikiortaat tamakkiisumik atorfeqartut napparsimagaangamik aningaasarsiaqarlutik sulinngiffeqartalernissaat, feeriarnissaminnut katersisinnaalernissaat, utoqqalinersiaqarnissamullu katersisinnaalernissaat ammaanneqassasoq Folketingip nunarput pillugu ataatsimiititaliaata apeqqutaanut inatsisinut atuutsitsinermut ministerip Søren Papep akissutaani tamanna erserpoq. Politiini sulisoqarnermi pisortaqarfimmiit Finn Jeppesen naapertorlugu nuna tamakkerlugu politiit ikiortaat ullumikkut 44-upput. Taakkunani 11-it piffissaq tamakkerlugu atorfeqartuullutik. Nunatsinni politiitut ilinniarsimasut naammattut amigaatigineqarput. Taamaammat politiit ulluinnarni sulinerini ingammik piffinni ataasiinnarmik politeeqartuni politiinut ikiortit politiitullu sulisarput. Politiitut suliagut sakkortutigisinnaammata, assersuutigalugu, pisoqarfimmut iserutta, arlaalluunniit, ilaasortat imminorsimasut, allallu iserfigisarpagut. Soorunami, oorisiagut ajunnginnerulaarsinnaapput aamma eqqarsaatigalugu tamakku allallu. Politiinillu amigaateqarneq annertummat politiit ikiortaasa ilai piffissaq tamakkerlugu sulipput. Tamanna siunertaasimanngikkaluarpoq. Taamaallaat tigusarinnittoqartillugu kiisalu politiit aggersarneqartillugit ikiortit sakkoqaratik piffissap ilaannaa suliaqartartussaagaluarput. Tamannalu siunertaq aallaavigalugu atorfeqarnermi atugassarititaasut aalajangersarneqarsimallutik. Oqiliallannerpoq, piviusunngulernerani soorunami ila inuussutissaq annertunnginnami overtimeqanngikkaanni suliffinni allani. Taava una aamma reservebetjent, atorfigilerakkit aamma tusarakku, napparsimanersiuteqarsinnaanatalu feria, tassami. Taakkua tusarlugu ajuusaarpunga tusaqqaarakku. Politiinut ikiortit piffissaq tamakkerlugu atorfeqartut nunatsinni 11-iliusut ilagaat Ittoqqortoormiini atorfeqartoq Inus Napaatooq. Taamannak pitsanngoriaatissaq suliffimmik pilerinartunngortitsinersoq aperineqarami nalorninngilaq. Ilaana tassa, tuppallernarpoq tamakkua tusarlugu soorlu allatulli, oorisiaqalersinnaalluni napparsimagaluarluni aamma pisinnaanngorlugu suliffiga ajorinngereerlugu taanna kisimi napparsimanersiutitsinnaanagit ajoqami. Taava kisianni taanna tusarlugu assut pissanganarsivoq siunissaq tassani suliinnassanerlunga. Naalagaaffiup politiivisa piffissaq tamaat politiinut ikiortitut atorfeqartunut atugassarititanut pitsanngorsaatit ukioq manna ukiup affaannaatinnagu atuutilissasut naatsorsuutigaat. Silarlunnera Air Greenlandip angallassiniarneranut suli kingunerlutsitsivoq. Illoqarfiit silarluffiusut tassaapput Upernavik, Ilulissat, Kangerlussuaq, Nuuk, Narsarsuaq aamma København. Marlunngormat ualikkut timmisartuussinissat taamaatiinnarneqanngikkunik kinguaattoormata angalasussat 500 missaanniittut eqqugaapput. Nuummiit Nuummullu timmisartuussinissat tamarmik taamaatiinnarneqarput. Ullumikkut timmisartuussinerit aamma allannguuteqartut timmisartortitseqatigiiffiup nittartakkamini ilisimatitsissutigaa. Uummannaq ukiup aappassaanik qaleralinnik tunisiffiunerpaasimasoq Sermitsiaq AG allappoq. Ilulissat qaleralinnik 2015-imi 2016-imilu tunisiffiunerpaagaluarpoq. Uummannaq Upernavillu qaleralinnik ukiup aappassaanik tunisiffiunerpaapput. Tassami Uummannami qalerallit 8678 tonsit tunineqarsimasut Upernavimmi qalerallit tunineqartut 1800 tonsigaannik qaffariarsimapput. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik taama nalunaaruteqarpoq. Saarulliit eqqaassagaanni Maniitsoq saarullinnik tunisiffiunerpaavoq. Tassani 8129 tonsit tunineqarsimammata. Nuummilu 7410 tonsit tunineqarsimallutik. Aasiaat pillugu sammisaqaqqilaassaagut. Aasianni angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfimmik februarimi pilersitsisoqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut piffissami kingullermi amerleriarsimanerat pilersitsinermut ilaatigut peqqutaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik takusarparput. Aasianni angerlarsimaffeqanngitsut qamani kollegiaasimasumi unnuisarfittaarput. Inissaqarpoq. Inissinittarfinnguit tallimat. Taakkunannga ataasiittarissat pingasut, marluuttarissat marluupput. Tassa kikkulluunniit Arnat angutillu angerlarsimaffeqanngitsut inunnut isumaginnittuarfimmut saaffiginnillutik pisariaqartitsisut atorsinnaavaat. Ukiut qulit kingulliit qiviaraanni Aasianni angerlarsimaffeqanngittoqartuaannarsimasoq Aasianni Kommunimi inunnut sullissivimmi pisortaq Marianne S. Larsen nassuiaavoq. Ukiulli uuma aallartinnerani Aasianni angerlarsimaffeqanngitsut 24-upput amerlipiloorsimappullu. Piffissami kingullermi maani Aasianni imannak oqarluaannaraanni blokkit pingasut imminnut malugasugaannarlutik inuerusagaasimapput oqoqarneri pissutigalugit. Taassuma kingunerisaanik angerlarsimaffeqanngitsunut imaluunniit inunnut isumaginnittuarfik aqqutigalugu inissaminnik qinnuteqartut sullissini uninngasimavoq INI A/S-iminngaanniit ininik tunineqartannginneq peqqutaalluni. Taassuma kingunerisaanik angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsukkat qaffangaatsiarsimapput. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni atuisut suliffillit akiliisinneqartassapput. Sinittarfimmik ataasiuttarissamik attartortut qaammammut 850 koruuneertassapput. Marluuttarissamillu attartortut 1500 koruuneertassallutik. Unnuisarfimmiittartussalli pilersaarusiunneqartassapput. Saaffiginnissimagaanni pisariaqartitsilluni inissaqarpallu inissinneqaraanni. Tassani inunnut isumaginnittuarfimmut sullissisumininngaanniit sullinneqassooq pilersaarusiunneqarluni qanoq sunaana pissutigalugu inissaaleqisoq, sunaana pissutigalugu taqqamunga inissinneqartoq, akiitsoqarsimavaa imaluunniit aapparminik anisitaasimaguni, taava soorunalimi sullinneqarnera aallartissooq. Taqqamaniiginnaavittussaanngilaq, tassa akunnittarfiuvoq initaaqqinnissaata tungaanut. Kommune Qeqertalimmi Aasianni angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut 24 saniatigut Qasigiannguani Kangaatsiamilu aamma angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorsimasoqarpoq. Algeriami præsidentip 82-inik ukiullip Abdelaziz Bouteflikap tunuarnera innuttaasut nuannatigaat. Præsidentimmi tunuarnissani nuna tamakkerlugu TV-kkut ippassaq nalunaarutigaa. 82-inik ukiulik uummallulernermi kingorna ukiut arfinillit matuma siorna kaassuartakkamiiginnalerpoq. Taamatullu napparsimanini pillugu nunamik aqutsisinnaanngitsoq piaarnerpaamillu tunuartariaqartoq Algeriami sakkutuut naalagaata oqaatigereeraalu Bouteflikap tunuarnissani nalunaarutigaa. Præsidentili pillugu akerliussutsimik takutitsinerit februarimiilli annertusiartuinnarput. Qinersinissamummi sassaqqinniarluni februarimi suaarutigaa. Bouteflika 1999-imili præsidentinngorpoq, ukiullu 20 qaangiuttullu maanna tassa tunuartussanngorluni. Algeriami præsidentip tunuartoq Chicagomi borgmesterertarput. 56-inik ukiulik Lori Lightfoot USA-mi illoqarfiit annersaasa pingajuanni borgmesterinngorami. Lori Lightfootilu oqaluttuarisaanermut ilannguttutut oqaatigineqarsinnaavoq. Arnanimi taartuni amilinni suiaaqatiminngoortunilu Chicagomi siullersaalluni borgmesterinngorpoq. Kommunimi politikerit peqquserluttarneri aamma isertitakitsut akunnattumillu isertitallit ikiorneqarnerunissaat Lightfootip borgmesterinngorniunnermi qineqqusaarutigisaasa pingaarnersaraat. Imarsiornermik Ilinniarfiup inunnik 12 tikillugit amerlassuseqartunik imaatigut inuussutissarsiutigalugu angallassisartunngorniartunut pikkorissaasarnera ukiuni kingullerni soqutigineqaleriartorpoq. Ilulissani piffissami matumani pikkorissartinneqartut ullumi naapippagut. Ilulissani ullumi anorlerluni ilaatigut sekundimut 19 meterit angullugit anoraasuartarnera imaatigut inuussutissarsiorniartunut pikkorissarfissatut naleqquppoq. Pissanganalaarpoq siullermik misilittarnialerlugu. Jens Jonas Eriksen allallu 21 inuussutissarsiutigalugu amerlanerpaanik 12-inik ilaasoqarlutik imaatigut angallatit atorlugit angallassisalersinnaanissaminnut piffissami matumani pikkorissarput. Pikkorissassutigivaat raatiorsorneq, raatiukkut ajunaarnermut soorlu kalerrisaarinerit imaluunniit allanik oqaluussinniarnermut kalerrisaarinerit assigiinngitsut qanoq ingerlanneqartarneri taakku pikkorissassutigivaat. Ilaasortaatinilu mikinerusuni 12-illu tikillugit ilaasoqarsinnaasuni aqutsisinnaasutut pikkorissartarnerit ukiuni kingullerni soqutigineqaleriartorput. Tassa imaani isumannaallisaaneq ukiuni kingullerni aallunneqartorujussuanngornikuuvoq, imaani ajunaartarnerit suli amerlavallaaqimmata. Pikkorissartinneqartullu ikiueqqaarnermut motorilerinermullu ilaatigut aamma pikkorissartinneqarput. Taavalu massakkorpiaq imaani isumannaallisaanermut qanoq ilisimasaqartiginissaq, qanorlu piginnaaneqartiginissaq tassani aamma ingerlanneqarluni. Taamaalillunilu tassa pikkorissarnerup ilagaa annanniuserluni imaanut pississinnaaneq. Pissinnaleqaagut. Aajuna annanniut. Pisseqaalernermi pisseqaamasaannartorujoriarluni pissilluni nuannaarsinartorujuuvoq. Jens Jonas Eriksenimullu pikkorissaqataanissaq pisariaqarpoq. Suliffinnut atatillugu piumasaqaataagami, taamatut sulissaguma taanna pikkorissaat tigusimasariaqarlugu. Imarsiornermik ilinniarfik matuminnga sinerissami sumi tamaani ukiumut pingasoriarluni sisamariarluniluunniit pikkorissartitsisarpoq. Ilinniarfillu naapertorlugu pikkorissartitsinerni tamatigut 2022-llu missaannik peqataasoqartarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Imigassaq pillugu inatsit siorna marsip aallaqqaataani atuutilersinneqarpoq. Ilaatigut imigassanik ussassaarisoqaqqusaajunnaarpoq assiaqusersuisoqalerlunilu. Ukiorlu ataaseq qaangiutiinnartoq imigassaq pillugu inatsit atorunnaarsinniarneqalerpoq sakkortuumik isornartorsiorneqartumik. Tamannalu oqalliffimmi KNR TV-kkut unnummut aallakaatinneqartussami nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit oqallisigineqassaaq. Tamannali pitinnagu silassamik ilimasaarut Olivia Iviup tassuugu saqqummiutissavaa. Unnussiorluarisi.